Ini lokasi tambaknya, di sana pantai. Ini yang saya sorot pantai Pulau Putri. Ini tambaknya tuh luas banget. Kalau mau jair di sini dah. Sini biangnya sini. Nah, lebih biang dari jair. Nah ini nih tuh biang jair tuh. Weh. Nah ini biang jair. Oke lah ya. Next kita mabar bareng di sini. Thank you. Gentak Mania Tampan.